Jadi Aisyah kini kan trending. Oh, iyo dah, Aisyah trending mano? Nah, mako ambo rekam. Nah, dah. Tunggu lu. Ah, suaro dari ma? Suaro ambo tu di bass. Di bass, ah? Ah, bako naiak saketek turun ka bawah. Direkam lamo lah. Urang lah rekam jo, awak alun jo lah. Videonyo lah Umar lu. Ni dek trending ko ah, kalau ndak trending ndak direkam lah. Urang lah rekam jo. Nan awak alun jo lah. Urang lah rekam jo. Nan awak alun jo lah. Kalau mati jo lagu, nan awak alun jo lah. Cek direkam lu. Studio ST22. Halo, halo. Ko studio ST22? Hah? Dah. Oh, dah. Ya, ini ko, tampek rekaman. Ah, jadi. Nah, makasih banyak. Nah, ko nak ST22 ya. Assalamualaikum. Sudah, kau marekam dah? Sudah, sudah. Dah. Sudah. Sudah? Ka ma dah? Ka rekaman? Yo, rekaman lagu ado rekam. Ah, tu tagak muko mikir dah. Tahu, duduak dah siko dulu. Ah, tas kuat lu. Ah, sabanta dah. Nah, sabanta. Apa ini? Hah? Nah, lah dah? Ah, udah lagu dah. Ya, tantu lagu ambo tu Aisyah. Kan itu nan trending ni dah. Iyo, tapi udah kan lu tahu, vokal udah di ma latak eh, musik alun sasai lai. Vokal ambo di speak dah, di speak dah, caliak di D. Caliak di D. Di speak, di speak. Tahu lu udah, Wak. Artis Minang dah, artis Minang dah. Ah, ka siko lah dah dulu. Duduak dah siko dulu. Manga lu harus ambo ka situ dah. Boleh paniang jadi artis kamu. Ambo lah lamo rekaman ko dah. Dah, siko lu. Siko dah lu. Apo lo ja. Kau dari ma dah kau? Ambo ka Sarang Malati Silek tadi. Ati mau tingga sen anak takana dah ambo lah. Gergaji kau di mana kau dah bi, Wak? Ndak. Iko untuak latihan silek. Untuak latihan silek tadi. Latihan je dah. Cameh awak dah. Jadi Aisyah kini kan trending. Oh, iyo dah, Aisyah trending mano lagi? Ah, mako ambo rekam. Nah, dah. Tunggu lu. Ah, suaro dari ma? Suaro ambo tu di bass. Di bass, ah? Ah, bako naiak saketek turun ka bawah. Kan ado ya? Iyo. Ah, itu nan pertamo sakali. Tapi judul lah jaleh tu lah Aisyah. Ah, sabab itu nan trending kini. Nah, ya. Sajak patang malam ndak lalok ambo lah mikir-mikir Aisyah. Ah, urang, samantaro urang lah rekaman juo, nan awak lu. Urang lah viral juo. Ah, urang lah viral. Dah, dah? Masuak mulo dah? Tunggu dulu lah. Ah. Jadi mereka dah. Studio rekaman ko kan punyo, apo namo dah, punyo aturan. Udah tadi tibo, masuak se langsuang-langsuang. Baa lo caro itu. Ah, sementaro awak alun tahu lai ko. Kan ado biaya produksi namo mah. Ah, udah alun ado awak kesepakatan awak lai dah. Itulah dalam kapalo ambo tu dah. Nah, itulah dalam kapalo ambo tu dah. Nah, tanang lah. Viral ambo nanti dah. Nah, bara dah ambo bayia. Viral ambo nanti dah. Tanang sudah. Iyo, kok viral dah, kok indak? Masuak banda baja ko. Itulah tangguang jawab ambo tu dah. Nah, itulah tangguang jawab ambo tu. Nanti viral ambo ko dah kan. Jangankan pitih, bawang ambo agiah. Bawang, kantang, sagalo macam, kapalo dapua dah. Bawang ambo dah. Ambo guno pitih tu dah, ambo nyo. Nan pantiang kini ambo dek, lai nan mudo mereka mudo itu sini. Lah iyo, Mu. Tapi hitung-hitungan harus cocok dulu dah. Itu subsidi dah, subsidi. Nyampang viral ambo bisuak. Nah, nyampang viral ambo bisuak dah. Ya. Labiah daripado biaya produksi dah. Ambo bayia. Ndeh, dak ngarati artis ko mah. Nan kini ambo masuak dulu. Rekam suaro ambo dulu deh. Nah, tolong rekam suaro ambo. Untuak Sumatera Barat dah, suaro ambo nomor 16. Nah, ndak ka namuah dah marekam, sarancak ko suaro ambo. Ais. Manambaleh-baleh cek dah. Ituang awak dulu dah. Baituang dulu, bajaleh-jaleh dulu. Ah, tando tangan dulu, diteken dulu surek perjanjian e. Ah, model tu caro prosedur e, Da. Itulah kaji murah tu, nah. Nah, kini ambo pingin masuak dulu, nah. Nah. Lah, kaji Uda. Barekam suaro ambo dulu ni. Bana ambo. Nah, barekam suaro ambo. Dapek. Pasien lah model ko bantu. Da, lamo Da? Kalua dulu. Beko bayia-bayia tu beko Da. Nan pantiang Uda rekam suaro ambo dulu. Suaro ambo the best. Da, kalua. Kalua, Da. Aisyah Da, Aisyah judulnyo, Aisyah. Yo lah, tahu ambo Aisyah. Uda kalua, bos, lalu jaleh, ai, itu jalan baa lo, Da. Lah, nan pantiang Uda rekam dulu, Da. Nah. Nah, satu, dua, tiga. Boleh, Da. Beko, Da tahu yo saba ambo Uda rekaman, beko dak ado catatannyo, beko kan bilang Uda. Itu gampang tu, Da. Itu gampang tu. Kalau urusan itu, tu gampang tu, Da. Nah. Ni, baa Uda. Uda? Nah, mulai, Da. Itu nak jalehnyo masuak-masuak se. The best, Da. Nah, rekam, Da. Baiklah, rekam lah surang, Uda. Nah, mulai lah, Da. Nah, dah, dah. Satu, dua, tiga. Barani ang sudah. Da? Lepai dah, Da. Ya Allah. Da. Ah, pantan diarok lu, Da. Lai ka dibayia. Kama nyo, eh? Da, di ma, Da? Lah manggok lo, Da? Ah, ya Allah, kama lah ka dicari? Da? Oh, Da. Da. Ah, ndak namo Da marekam suaro ambo. Suaro ambo rancak. Lagu Aisyah trending. Yo lai tahu ambo trending, Da. Uda masuak studio ambo manyelonong-nyelonong se model tu. Dak lamak raso, Da. Dak rancak lah model tu, Da. Itu fik natur tu biaso. Ambo ka studio ko ndak sakali duo kali, Da. Ndak takana Uda kanduang dulu. Uda kanduang dulu. Nah. Mulo lah Uda ado siko, Da, masuak, Da. Uda se tampang se dak model tu tampang penyanyi, Da. Lagu Limpapeh Tangan Batuah tu ambo. Lagu Sawah Baladang tu ambo. Tabik Maninjau di Sinjo Lauik tu ambo. Apo lai kini Aisyah sadang trending, Da. Uda ndak mau marekam suaro ambo. Nomor 16 Sumatera Barat ko, Da. Lai ambo bayia, Da. 16 se, Da. Jaleh ambo kecek tadi ka Uda. Awak jaleh duduak itu-itu, Uda, baru awak rekaman, Da. Yang penting Uda rekam suaro ambo dulu, Da. Alah, Uda. Uda mah. Beko mah. Da. Deh, jan itu tu, tu, Da. Anto Da situ. Nyo kalau di studio ko banyak sabar. Nyo baa bana studio, Da? Kok tu ambo sek, Da. Bukannyo ambo mangaluah, Da. Dak tipikal ambo lo mangaluah, ambo tu, Da. Kalau dak ado mangaluah, ambo mungkin dak sagadang ko studio ambo. Cuman nyo baa, Da. Lah taibo-ibo ati dek urang ko, Da. Ah, kini Uda model tu lo. Masuak nyo, model ambo Uda anggap, Da. Ambo marekam dak sakali kini. Tahun 53 ambo lah mulai marekam. Apo yang ambo tanamkan dalam diri ambo kalau marekam? Sabar awak. Nah, indak ka lauik janjang ka danau, Da. Indak baikan sapek, danau pasti baraia jo, Da. Indak basa di ateh, pasti lambok di ateh sakali, Da. Jadi, a yang ambo tanamkan dalam situ? Kesabaran tadi. Lah barakali ambo kecek sabar tadi, Da. Istiqomah awak. Nah, berlindung awak ka nan sorang. Musik ko hal yang suci. Uda punyo studio bantuak iko. Bagi kesempatan untuk mereka mau. Jadi sabar awak. Nangih Da, Da? Indak, Da. Uda nangih ndak? Indak, Da. Tu ado kulai mato Da? Iyo, ambo nangih, Da. Nah, tu ambo kecek an. Berarti tando meresap nasihat ambo tadi. Nah, istiqomahlah Uda, sabarlah Uda. Nah. Uda sabar-sabar, Uda. Baiak ambo, Da, tu. Lai ka ambo bayia studio Uda tu. Nah, berarti tando meresap nasihat ambo tu. Kini, tolong rekam suaro ambo. Nah. Bialah. Tolong rekam suaro ambo lah. Yang penting rekam suaro saya lah. Ndak ada gunanya kita menangis tu. Nah. Nah, saya masuk dalam ni, ya. Siko dah. Oke lah dah, mulai dah. Satu, dua, tiga. Dah? Dah? Mati lampu dah? Yo, dah mati lampu dah. Alhamdulillah, mati lampu. Sabar awak. Indak ka lauik janjang ka danau dah. Indak baikan sapek danau pasti baraia jo dah. Indak basa di ateh, pasti lambok di ateh sakali dah. Basa di ateh. Lambok di ateh. Nah, kini ambo masuk dulu. Rekam suaro ambo dulu ni. Nah, tolong rekam. Untuk Sumatera Barat dah, suaro ambo nomor 16. Nomor 16. Cubo bayang dah tu, karacak suaro ambo. Nomor 15 ya lah. Boleh tu. Ndak bisa.